Тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктанан балаах дьону өйүүр саҥа саҕалааччы фермер программа 2012 сылтан олоххо киирэр. Бу кэм иһигэр республикаттан 200-тэн тахса киһи кыттан грант ылан хаһаайыстыбатын кэҥэтиннэ. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствота сайаапкалары тутан хаһаайыстыбалар бизнес-былааннарын киллэриэхтэрэ. Екатерина Аммосова кэпсиир. Баһылай эбиэстээх биэдэрэни тутуо эрэ кэрэх, дьөһөгөй оҕолоро чөрбөҥнөһө түһэллэр уонна кимтэн да туохтан да үргүбэккэ, былдьаһа-тараһа кирдиргэппитинэн бараллар. Улаханныын-кыралыын сүүрбэттэн тахса сылгы быйылгы уһун кыстыгы этэҥҥэ тахсан эрэр. Арай бэҕэһээ бүгүн ардаан баран хам хатаатаҕына, этэргэ дылы сылгылартан хараҕы араарбат ордук. Сылгыларга уһуннук тоҥордоонон хаһыы уох буолар буолла. Чоҕуна от таһан аһатар буоллахпыт хайыахпыт. Били хаамай төрүүр биримэлэрэ буолла уонна. Василий Асекритов үс сыллааҕыта хаһаайыстыба тэриммитэ. Итиэннэ быйыл саҥа саҕалыыр фермер диэн программаҕа кыттыһар толкуйдаах. Киниэхэ баазаны тэринэр туһунан бизнес-былаана баар, бэйэтин өлүүтүн счекка укпут, быһатын докумуона барыта сиппит. Дьэ итиннэ тиийэн сир-уот боппуруоһа күөрэйэн, былааны туорайдаан хаһаайын долгуйбут санаатын үллэстэр. Куорат мэрията распоряжение оҥорон маннааҕы Хатас администрациятыгар сири билбэххэ турар. Ол иһин барыта куоратынан сүүрэбит. Ол иһин дьэ төттөрү-таары сүүрүү буолунай. Саҥа саҕалыыр фермер диэн хайысханан быйыл федеральнай үбүлээһинтэн 88 мөлүйүөн көрүллэн турар. Итиннэ эбии 44 мөлүйүөн республика үбэ баар. Онон олохтоохтук ааҕан-суоттаан оҥорбут былааннаах 89-тан итэҕэһэ суох фермер граҥҥа тиксэр кыахтаах. Нолуокка иэһэ суох буолуохтаахтар. Дьоннор икки хапыйка кытта иэстээх буоланнар былырыын туораабыттара. Онон нолуоктарын көрүнүөхтэрин наада. Бастакытынан тыһын дьон били хатаата итиннэ. Уонна атын тэрилтэҕэ кинилэр учредитель буолуохтаахтар. Грант суумата саамай улааппыта балтараа мөлүйүөн. Итинтэн уон бырыһыана хаһаайыстыбалаах киһи өлүүтэ. Өссө биир ирдэбил, сүүмэрдээһиҥҥэ кыттар киһи хаһаайыстыбатын икки сыллааҕыта тэриммит буолуохтаах. Бу сүөһү аччааһынын тохтотор, аччатар сылтан биһиги быйыл конкурспут турута сүөһүнү иитиигэ киирбит заявкалары болҕомто уураһатыахпыт. Уонна урукку сылларга тэҥнээн көрдөххө, техникаҕа заявкалаахтар ааһар кыахтара аччыаҕа. Сүүмэрдээһин саҕаланыан иннинэ быйыл аан бастакытын фермердэр былааннарын улууска ырыттылар. Холобура, Чурапчыттан 18, Тааттаттан 25 торуму талан, аны республикатааҕы түһүмэххэ киириэхтэрэ. Онтон туһааннаах министерство саҥа саҕалыыр фермердэр былааннарын муус устар 13 күнүгэр диэри ылан, ол кэннэ анал хамыыһыйаҕа бастыҥы талан граны аныаҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.